Mizo Kristian martar masaper khandai kho Tlangval fel le taima Tlangval Chalbuanga Chhangte Chalbuanga hi kumsang khat zariat somriat pahnih khan alo pianga an unaw zinga mi paom chunnin au palama changa pathum nani apain athi san ma avangin anu howin an chenga apa chu thillu ta ni a anu chu fam thangeni an unaw paruk an ni a o patta nin dotin tlangzi ki chon tua thangi Chalbuanga khwal lut thangi chong hil lovile tlang choi veli ten ni Chalbuanga te khuwa khandai hi Mizoram mar lama oma poi boy fapa van phunga sai lo khuwa ni a khotai male bule ba lain tawdel khonwa tak ni in zolbuk po pahni an nei nge khati laya Mizoram kholian ber ni in sari khuwa alani soidan danga chuan in zanga ti te posai aumbok khandai khuwa hian kumsang zakwa pathum ogas ni khat khan lalwan puarem ti na in zosap missionary tele borsap ten Mizoram thingtlang sikul hep na saperan dina zirtir tu chu khonbolu pa vomo fapa sang sai puyania sikul kha pathian tu soinan le zirtir nan mangin biek ina man ani ve ngala hun rei lo te kala koshan alo piang ta a khandaya hian ring tu hmasa khuma le du mate chu pathian tu sila kalin pathian thu lo oi ve tor u tian tlang aw chu chumi khuwa chon pathian thu oi an lo om ta a Tlangval Chalbuanga po Kristian hmasa isualam chang hmasa an ti zinga tel ve ta ani khati lai khan Kristian te khat isualam chang anin ti chin ani Tlangval Chalbuanga hian kumsang ha jakwa pali November ni lai ni zan khan molveng zolbuka Joseph Hluya Reverend D.E. Jones akuta changin baptisma changa eta Joseph Hluya te khandai khuan vakal hi aizol atangin ring tu masa ten an chuya baptisma chanti turin e khuwa hian an vakalani hemi tum hian Tlangval Chalbuanga ti lova mi engemaw zatin baptisma an chang Chalbuanga hi khandai kho Tlangval taima tlongai le huaisen ani a lalwan phunga poin khonbolu patana it avangin asom hiala khonbolu patin mun hi thil na mai lo takani a Kristian na ban sana ngai don si avangin Tlangval Chalbuanga chuan e som na khonbolu patana som na som tak hi narin isualam chang ni athang ta jok ani kumsanga zakwa panga kumtop lama chuan Chalbuanga te khuwa khandaya hian tuishi aleng thut maya kumsang zakwa panga December ni thum khan khonbolu pa pakhat chu lal in zo in ain lain akwa kho thut maya chumini la chuan athizui ta ani he shipuya wang hian puiting po mi songa chuang zet an thiman hiala anin phum seng lo lamani he shipui hi pathian thu oi howin ram huai lal sakmula an ti thingrim awanga lo thlenga khomi te chuan ngai tata sarkar inamia tir tuishidam dol tu khura an phul te po chu khomi te chuan an mani ti hlumna tura Kristian te tia ngai zel maya Kristian te chu an khozwal le ani kumsanga zakwa paruk April ni riat pathian ni lo her chuaka Chalbuanga te khuwa chuan tuiwai a sanga an tlang vuaka heta hian harna lo thlenga pathian thu oi te chu zai pa kutbeng nan lam kwal muk maya midanga kai chong zela e hi mi pui van tlang hu le hriat theia Mizoram harna ma saper ani hial ome makdeu chu khan daya harna a thleng tu April ni kwa sa zakwa paruk tho chan nia aizola harna alo thleng ve chi bok ani harna lo thlenga pathian thu oi an tung ta zel mai bok sia pathian thu oi ten chol ni sera na an thok lo chu lal le upa te chuan an ngai thiam lo le a ni tin ko la chuak chira fe chu poin hop khop thar a harte lul nen en tin nge kham an thar thiang ni ti in Kristian te chu cham ma hruai an ni ati in
an du lo hle ani Christian na chuan an khotlang nun ti chevek tura an ngaya ti rem dam an ngai tu ta a kong an da pa huna local a lal chuan upa te chu an chung le khat zinga isu lama chang Christian anom chuan zu in khom na chuan zu a thit lova zu no apek kan ta zel maya chu upa te chuan shroman ti in an fa te chu pathian thu oi ban san turin an thema an zila an vau boka kuthian an in thak ta ani mei sanga se ko poruk vela chang chuan ti do da na chu a hluar ta zuala khon bolu pa fa te chau dilau pathian thu oi to phot te chu Christian na ban san turin an ti a mu sit na le en san ba ka khuwa changa no chu hi tele ti do da na sata Christian te chu an tuar ta ani hetiang ani chung hian Christian te chu an rin na an het em thowa pathian thu oi lo lampo an vung em mai boka pathian thu oi an soi sak zinga pakhat thei chu athin yanga in dai an kal sana chalbuanga chuan a khongai hle a aruang hlom tuma avakal chu vani thak takin chumi chu alo la thilo hlau maya chu tlangval chuan bonga tui ka tui hal lutuk tuin tur min han pete ti in chalbuanga chuan a bol soma a in lama hruai ho in a en kol ani chumi thu chu pathian thu oi lo ten an lo hriat in an thin arim le a hun rem chang an dapa an hmu ve le chalbuanga chu an soi sa ve ta a pathian thu soi ban sana phatsan Christian na chu ban san turin an ti a ma se chalbuanga chuan pathian thu soi le Christian na ban san chu adu chuang lawa tu thlo ha sui lowin an vu a anung jang chu an vokak diai maya panei to lo le fapamal ani bok avangin tlangval chalbuanga chu lo lama a far nu ten mi pahna an thok tur chu ngai ngam lovin na chungin a fe pui ve thin ani